Komana umwana kuko mana ndamugire gute ko nzi neza ko so yabatanye njya ndatwaye jewe mana ndaruye muri iyi si koko komana we mva hejuru agipfakundi bana gasama mu matwi yewe sinzi yatawe nyakugwa mwiwe si sinzi niyo yakuwe ntabyo nzi nyamwakusha reka kuzi kumuserereza komana bano bana koko nintaganirwa gusa. Amajama amahera yo kw'ishuri kandi ke nta hantu noyakura kandi ke mvuze nabi ndamvutse mama amahera ni Va hejuru washana we urabona ubanza kuvuga nashanje n'amahera y'ishuri. Mbona amahera y'ishuri ke usaka ntabwo byose yagiye nyakugwa mwiwe siniyagiye abataye genda kuvuga mu matwi Mbaza wewe. mu matwi yarakwisabye urazi ko muri Eh, papa ntabwo nzi iyo ari byo nzi. wa mwana washamye wewe wakuze waje kwakuze uri kutandika amageyo Mama hera ni- yenda naje kumwanda kwisa kandi nasubire. Mama amahera ni Nabyo ndayakure hehe nja kwiba nja cyo kwiba kwibanira none ubu yereka nja kwiba rero. Wacha niyo wiba hano. Ukubita Umubita mbere. cyangwa uvemo nanjye naravuyemo naricaye. Avamo. Naricaye shaka uvemo nawe bana batigaganye umuntu azoguma apfuka ku mana mana by'amagorwa nikoreye mana we ariko uyu mugabo nimufata mana mana genda gowe kuvuga mana muri iyi si genda gowe naribye ndamufashe azombona gusa yo mana we yo. Komana we komana w'abana kuvuga mana genda bagirane kamana genda kwiyahura basi genda niyahure mubibone nimumbare nkora iki reka ngenda kwa base wanjye kandi arambona unamusikanya akakora yiratanye arambona jewe nawe nikarindire gusa nimugenda mujye mu nzu hama jewe namusi arambona se wanjye arambona ubuzi wanjye uno munsi narindire gusa arambona mpaka uno munsi turanyinyana n'akajya gakora gusa karambona nikarindire gusa. Jene nukuri pe njye nanze nabona umukobwa mwiza nkawe umbereye igitangaza kandi utandukanye ari nagiye murana ubukobwa bwinshi umenga sinzi ukuntu bumeze ariko we ngerageje kukuraba pe sha uri igitangaza wanziye mu buzima wamenga nigeba asha nta wundi muntu bari barantumye atari wowe mu buzima bwanjye utandukanye na kakabiti nari mfise akagore kara akadayimoni wamenga na kazimu ngeze ndakabwira ati sheri ndi nukuri uyu munsi kacawa nkayobegwa impamvu nukuri kw'Imana sheri ariko wewe iyo turi kumwe ca numva umenga nagiye mw'ijuru n'amaguru kandi tukiri ngaha kw'iyisi sheri reka maze nkore akantu gatoya inyuma ndaje kandi sheri ntuzoze usha inyuma kubera we ndakwizera cane. Uri igisuguti cyanjye. Kamani umunsi naje nigiriye arambona nkana n'umugabo wanje aha ntabosi ibyo nshaka murambona uno munsi nyene uyu munsi nyene mana urambona witega umugore wakagore wari utagira indero urambona umugabo wanje afise umugabo wewe wowe afise umugabo wowe afise indero wewe aha simba uranyicira ushaka umbwire simba myenda y'umugabo wanjye amezi y'ikoze nd'abana ndafise abana Arico ca nyuma. Ndakubarire wabimenya wareka urazi ko n'umugore wa mbere ubona kubana nawe urumva. Wowe uje gukora iki? Myenda y'ibikoresho by'umwana nzima kujya agenda kurereza we urangore tugira indero urazima neza gira indero tugira indero jenda umugore mukuru we ntabwo wonkangiye nawe niba umushyigikiye uyu munsi wambona ndagiye ngiye muri komine nzoza mfise itegeko nzobabikamo imbigita mwese ndabakureho washana bawanga bwavuze ngo ninde ndagiye kandi ugiye kubibona Mana yanjye. Sawa. Twarafata sawa. Sheri ako kagore nawe kagore nawe kagore Sheri ndabona rero ako kagore ntigatereta banza wicare ndakubwire ndabona rero ntigatereta gashera ako kagore ntigatereta ndaza nkabwira ati sheri turi kuri uyu munsi numva nagukunze. Nawe ibyo mba nshaka tujye rero uyu munsi nashaka ko ukajya wumva yewe nifitiye abandi. Sinzi rero ukuntu Imana yakumpaye, ndavuga ati nakahise Imana yakumpaye. Ahubwo wewe kandi uzonyiha wese ndakibekashe. Kandi rero muri icyo kintu rero nakukunda buriya rero nikagaruka nzokwereka, nikagaruka nzokwereka kiri wanje kandi bakumpaye kajya nzokavunagura ndakasenyagure sijya mbavu zumye. Bahungu kazirenda babwire, murazi neza ko turi mu ndinganizo zo gusukura uburere, gusukura intara n'igihugu, sibyo? Ubu rero dufise intumbero yo kwirukana kiriya urugo rwose rutabayeho mu mategeko. Kira mugabo acinya umugore wiwe, mufata kajya kantu muvutura, ntabyo kubabarira, ntabyo igiturire. Murabizi, uburiye igiturire kuba unikwegeye. Ni ukuraba rero dukorere igihugu kuko cyaratwizeye. Mwabyumvise? Ndibaza nta gisigaye. Yumara jenda kwawe, njya kwishyura ubutegetsi kandi baranyiranura. Jenda kwawe, umugabo wanjye, mana, jenda kwawe yantanye abana, yantanye abana, mana, yaraharitse. Nibiki wewe? Reka abanyakubaha. Woroshe umutwe, woroshe umutwe birahera mukobwa, woroshe umutwe birahera. Mana, nimubwira rero. Woroshe umutwe birahera, utubwire uko bimeze gute? Urabona ko abanyakubaho, jewe umugabo yantanye abana, antanye abana, aragenda aca kuharika agakogojoro k'agakobwa, ako gakobwa karaneje amakobwa, mana we, narasonama naragize ukabare kw'ishuri. Muko. Barabirukanye. Umva, genda Ngarashonje. Genda gake mukobwa, amajambo make, vuga amajambo make. Aha washyitse aho bagucunganyiriza. Nimungirire vuba, muzamukoze nyabuna, nyabuna, ndabibasabye, muzamukoze mwanyakubahwa, cyangwa uko nyabuna ari mu nyirane. Orosha umutwe mukobwa, orosha umutwe birahera, orosha umutwe birahera. Ibi nyene si bitwani turavuga rega, ni ibi nyene. None ga nyakubahwa, wowe muwamupfasa kandi aho wosanga nk'akagabo kawe kaguharitse. Reka, urazira akantu kamparikiyeko ishara ry'agakobwa, mana, reka. None? Mana we. Reka Vuga ndakubaha. make rero wa mukobwa we, vuga make we, tubwire byagenze gute, bimeze gute? Ya mugabo Aha washyitse wanje turagutunganyiriza. Mugabo wanje yagenda ku kazi, nkibaza ngo agiye ku kazi, nagize ukuntu yasubiye kugaruka, ngize ukuntu mva ngo yazanye agashano k'agakobwa, k'agakobwa aramparitse, asiganye inzingo z'abana gusa. Reka, yasiganye inzingo z'abana, mana, mubana nawe, mana, nikigeragezo uma ngo nta makaye, bamwirukanye kw'ishuri ngo arashonje, ngo nabiranje ryonje amaze Vuga kuruha. buke buke. Oya, nukuri narushe. Umviriza. Mana, narushe nukuri pe. Umva. Mubyeyi, igihugu kirashoboye, tekana. Urumva wewe washatse kuvuga ko ku mukenke wawe bagiye kunywesha iyindi nzu. Reka n'amagorwa. Reka. Ntumubone. Ahubwo rero nimba ari ubuko, nimba yaguharitse ujya mukenke turawuvutura, tutawuvutiye tuwusubiza iwawe. Banyakubaha, banyakubaha, nabona agace Ahubwo- gusa akafashe kure Umva. inzingo z'abana ziwe. Wowe kuri nduru ngaho hama tugende na Reko mwoba mukoze nyabuna, mwamukoze. Ubwo ntabwo baba bari kure ngo dutumeko imodoka. Ese ni hehe? Naho hirya nyene, naho hirya niho yamarikiye. Ewe, reka- Nyabutsingo ku mugore. Umva, Reka, reka, mana. Reka tugende n'amaguru, niho tunyaruka. Ndagowe. Uri nduru ngaho rero, we ntiwumva ko tugiye tugende, muzamukoze, muzamukoze. Nimukoreshe umwanya nk'akamwanya, tugende. Nyabuna nimuze tugende, nyabuna muzamumfashije, nimuze tugende ndabereka iyo ari, kandi muzamumfashije mwakabyara, nyabuna, nyabuna. Twahashitse mwanyakubahwa, nahanyene, nahanyene kamparikiye, mana, nahanyene kuri muryango uyinyene bakureka amagorwa. Dodora rero, dodora, dodora. Urakuvavye n'akaburi. Yica, ntunyice, yica, ntunyice, noneho nanje ntunyice, yica uko ushaka, yica. Ntunyice madamu, iki, reka ntunyice. Ubu ndabaye umugore wawe, sohora ako gakogotwa kawe k'akagore, sindi umugore wawe jengeka, ntunyice nitugutegetse, yica. Ujya munsi wabyaye yuko uzokuna, ntunyicira nitugutegetse, yica rero. Ko mbona mwanutse mwariye amazi cyane ukuntu bandira gusa. Umviriza. Umviriza rero we muhungu, we uribuka neza ko komine yarakwizeye ikugira veterineri wa komine, ukora mu nka za komine, uca uja ko urenga hejuru y'amategeko, ukora ibitandukanye n'iki n'amategeko. We muhungu, guhera uyu mwanya n'isaha ntukiri veterineri akora mu nka za komine. Icyo cyo kibanza cyumve, hama ibisigaye tubivugane mu nyuma, turagusomera ingingo. Ahubwo gabanya kuba nashaka umuntu afise ukuboko kw'ingurube zo muragize muci ingurube, azozampa kuzivyara, nanjye ndamuha kubihera. We sha muhungu, honyine wumvise ibintu urimo, wewe twavuga kutakiri komine, utakiri veterineri akora mu nka za komine, si kirundi. Hama guhera uyu mwanya n'isaha dusohorera ako karaya kwanza waharitse, dusohorera ako karaya, gira vuba, koresha umwanya turiko tugenda. Ayo ni umutema baruta. Abakobwa bo mu Burundi. N'akanyagashano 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 niko kanteze abakobwa. Wituye ubutegetsi. Unamusa wewe. Wituye ubutegetsi ibyo gucukana wese. Urazi neza ko amategeko ibi mwakoze ibyo guharika amategeko nagira gute abikwemerera, kandi urazi neza ko amategeko tuyasoma turi kumwe twicaranye. Ni wewe wagize gute, ni wewe wabaye namba uno mu kugira gute gusomera ayo mategeko. Urabyumva, urakuzi gute mw'uyu mwanya rero, mw'uyu mwanya n'isaha, uwo witwa ngo ni Queen Ngaruta mama ngo abagore ngo bo mu Burundi, ese sha muhungu mwatwe yeyeyeye, sohora n'utuntu twiwe twose n'ubuzabari bwiwe bwose, akayira yerekeze iwabo. Nawe ufate utuntu twawe twose werekeze ku mugore mukuru. Kirakugira ibihanda biba utayi wacu. Wabyumvise wa mugore we? Aratukura n'abafite ku bana, uragasa mu rugo, uragaruka, uraraka. Ukipambarika imisutsi bukaca nkaho umuntu abo bwaburira bwege abawa. Urakoze, urakoze, mwawaheza. Wabyumvise? Mana yo isombe. Wa mukobwa we, subira hehe mu gatuzi wawe. Turere abana twabyaranye ngo turabajye Umviriza wawe. Nkubwire wa mugore we, sibyo, nje ngira ngende, ariko wewe nguyu umujyane, ariko Namujyana ni kwanjye, namukereye igikumu w'ikomini uyu. Mujyane. Uyu nafite Ndakura. Tutanditse muhira, turagenda, nasohoke, nasohoke, turataha. Muzajya abatware. Iki turataha muhira. Ahubwo mbwira ati uzoba wamushyitse. Asha, ntacyo, ariko wasubiye muhira hagera ajya hajya kuri komine, hariko nandikamenye jewe. Ndamutahana, ndakurekura, asha, ndakurekura. Wa mugore we, amategeko wayumvise nako wandaya, amategeko wayumvise, tora ibyawe ucewe, hama namwe fata uyu mugabo mu mujyane asubire ku murugo. Nyamara mumufate neza n'umugabo wanje, mumufate neza, mumujyane neza, nimumujyane neza ariko. Watuzanye. Ega ariko nimumujyane neza umugabo wanje twababyaranye, mumufate neza nyakubahwa, mumufate neza, mumujyane.